Tétis, le jour suivant, accourt, mère immortelle. Elle apporte à son fils une armure nouvelle, travail qu'un dieu forgea de ses mains d'ouvrier. C'est le glaive d'airain qui pend au baudrier, la cuirasse, la lance aux étoiles pareilles, les brodequins d'argent, enfin cette merveille. Ce divin bouclier d'un si riche contour que pour le bien chanter il faudrait tout un jour. Comme la jeune fille, au matin d'une fête, de perles de fleurs ornent sa blonde tête. Riante, avec un art à ses doigts familiers, elle attache à son cou les rubis du collier. Ravel et fin tissu, les gazes virginales. Et court de sa parure étonnée ses rivales. Ainsi fait le héros, sous l'armure des dieux. Il se montre, et sa gloire éblouit tous les yeux. Cette fois, il franchit le fossé. La bataille l'attendit trop longtemps. Qu'il aille enfin, qu'il aille. Il a déjà tué, courant comme un lion, trop, enfant d'Alastor, Adraste, millions. Il tue Hippodamas, roi des lys. Il abrège les jours des Phytions qui naquit sur la neige. Le front blanc du Mollus l'avait, roi du pays, vit naître des amours de Trinthe et de Nez. Polydore apparaît hors des rangs. Polydore, qui des fils de Priam est le plus jeune encore. Son père, au jour naissant, lui défendit en vain de sortir pour combattre. Achille au bras divin l'aperçoit et, frappé sous la côte de maille, l'enfant meurt, des deux mains retenant ses entrailles. Hector, en ce moment fier, semblable au dieu Mars, arrivait. Ses carnages affligent ses regards. Et sur le sombre Achille, il marche avec audace. Enfin, je puis le voir, lui parler face à face. C'est lui par qui la mort du soldat que j'aimais m'a mis au cœur un deuil qui le navra jamais. Approche, et du trépas franchis la sombre porte, dit le fils de Tétis que la fureur transporte. Hector lui répondit de son air triomphant. Cherche pour l'ébranler, cherche un timide enfant. Si vaillant que tu sois, je suis prêt à la lutte. Cette heure va marquer ou ta mort ou ma chute. Mais en face des dieux, gardiens des serments, prenons, si tu m'en crois, de saints engagements. Toi mort, je jure ici d'épargner un outrage au rival dont je sais admirer le courage. Fais le même serment. Non, garde tes traités. Non, non, répond Achille aux accents irrités. Je n'aventure en rien les droits de ma vengeance. Depuis quand les agneaux sont-ils d'intelligence avec les loups des bois? Il faut qu'un de nous deux succombe, et le vainqueur fera selon ses vœux. Hector, sentant alors que son heure est venue, sur le héros divin lève sa lame nue. Un geste non moins prompt, Achille tend le fer, tel, dans l'ombre des nuits, étincelle Vespère, tel on voit, dans la main de l'enfant de Pelée, reluire coup sur coup son glaive, arme étoilée. Il s'élève, il s'abaisse, il monte et redescend. Terrible, il semble vivre et demander du sang. Hector, qui de Priam soutient toute la race, avait mis, ce jour-là, sa plus forte cuirasse. Armure qui s'ouvrait seulement à l'endroit où le souffle de vie a son passage étroit. Longtemps les coups d'Achille errent à l'aventure. Enfin, l'agile fer trouve cette ouverture et plonge tout entier dans la gorge d'Hector. Le lion est tombé, mais il respire encore. N'importe, l'héritier d'une mère divine s'approche et lui mettant le pied sur la poitrine. Tu croyais peut-être, en ton aveuglement, qu'on venait immoler Patrocle impunément. Mais, lui mort, il restait sur notre flotte sombre, une main vengeresse et fidèle à son ombre. Et maintenant, du moins, à ce mort jeune et beau, il me sera permis d'élever un tombeau.